Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram akk, ah oui. Deg leɛḍil ad tkecmem. Deg leɛḍil ad d-tawḍem akk ad A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, lhedra-w k-yessemnen, lehlak-ik ur yesɛi ddwa, sliɣ di tala yedwan, a gma n baba u yemma. A gma n baba u yemma, ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, lhedra-w k-yessamnen, lehlak-ik ur yesɛi ddwa, teswiḍ di tneslemt iluɣen, a gma n baba u yemma. A gma fhem iman-ik, mmekti-d ur tettu ara, amek llan wussan-ik, ma am zik, ma am tura. A gma fhem iman-ik, mmekti-d ur tettu ara, amek ɛeddan wussan-ik, ma am zik, ma am tura. Asmekti-d lwaldin-ik. Mmekti-d kan lwaldin-ik, ceyyeɛ-asen-d tteswira, a gma n baba u yemma. Ur ẓriɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, lhedra k-yessamnen, lehlak-ik d tineslemt ur nesɛi ddwa. Teswiḍ di tala iluɣen, teswiḍ di tala iluɣen. Azul akk fell-awen, azul, azul, azul. Azul fell-awen, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul irkelli akk i ugad illan ḥemmlen taqbaylit, ḥemmlen taqbaylit mliḥ mliḥ. Donc, ad d-iniɣ ad ken-rǧuɣ ciṭuḥ kan. Mkul wa yesɛa ccbiha-s, am iḍudan deg ifassen. Mkul wa yesɛa ccbiha-s am iḍudan deg ifassen. Mkul wa yesɛa ṣṣifa-s am tfednan deg iḍarren. Mkul wa yesɛa ṣṣifa-s am tfednan deg iḍarren. Mkul wa yeɛǧeb-it wayla-s, am ttejra d wafriwen. Mkul wa yeɛǧeb-it wayla-s, am ttejra d wafriwen. D allaɣ i yesseḥracen, am lejnan s ijeǧǧigen. D allaɣ i yesseḥracen am lejnan s ijeǧǧigen. Ma d win mu teɛreq yemma-s, d asemmiḍ d ideflawen. Ma d win mu teɛreq yemma-s, d asemmiḍ ideflawen. Yif-it ad iyi-yečč rrṣaṣ, wala ad iliɣ gar-awen. Yif-it ad iyi-yečč rrṣaṣ, wala ad iliɣ gar-awen. Ma d kunwi iɛeddan tilas, ma d kunwi iɛeddan tilas, nekk muḥal ad refdeɣ ifassen. Yettraǧu-ken lweswas, iḍ d wass d imerɣanen. Yettraǧu-ken lweswas, iḍ d wass d imerɣanen. D taqbaylit kan i d lsas. Ddeɛwessu ur tezgil yiwen. D taqbaylit kan i d lsas, ddeɛwessu ur tezgil yiwen. Donc, tanemmirt-nwen akkelli. Alors, sɛiɣ kan akk ciṭiṭuḥ akka lexbarat d timecṭuḥin. Teẓram akk yumayen-a, sken-aɣ-id akk kra iduḥduḥen. Kra iduḥduḥen akkenni. Iduḥduḥen-agi d-sken akkenni. Ma tebɣam, ma ur tecfim ara fell-asen, ad nɛawed ad d-nemmel kan akkagi rapidement, ma yella mazal-iten. Ad nɛawed kan akka ma mazal-iten. Alors, ha-ten-a d ideḥduḥen. Ha-ten-a d ideḥduḥen. Ha-ten-a d ideḥduḥen. Twalam adeḥduḥ-agi, nnan-d belli d lmir, le RCD netta d lekdeb, le RND, alemmas-agi, yenna-yak Lǧayna n Buzgan, adeḥduḥ-agi, tura wen-d-iniɣ anda i ixeddem, anda i ixeddem udeḥduḥ-agi, tura wen-d-mleɣ anda i ixeddem udeḥduḥ-agi. Adeḥduḥ-agi, ay atmaten, ad wen-d-mleɣ anda i ixeddem adeḥduḥ-agi. Ha-t-a, tettwalim-t-id, d adeḥduḥ di télévision algérienne. Anda i ixeddem udeḥduḥ-agi? Ha-t-an udeḥduḥ anda ixeddem. Di Lalman i ixeddem. Le consulat n Lalman i ixeddem. Le consulat n Lalman i ixeddem udeḥduḥ. Ha-t-a. Ha-t-an udeḥduḥ anda ixeddem. Ha-tt-an drapeau Lǧazair una, ha-tt-an drapeau Lalman, ha-tt-an drapeau européen. Ha-t-an udeḥduḥ anda i ixeddem. Di Lalman i ixeddem udeḥduḥ aṭeḥḥan afuḥan. Donc, kulli nefḍeḥ-iken-id akk tura yiwen yiwen, s lekdub-nwen. Ha-t-an udeḥduḥ, ad s-iniɣ i Murad Ḥamama, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Netta i d-iceggɛen les photos-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Murad, c'est un journaliste. Murad Ḥamami, tessnem-t irkelli, c'est un journaliste. Ha-t-an anda i ixeddem udeḥduḥ-agi, i wen-d-nniɣ. Ha-t-an udeḥduḥ ixeddem di Lalman. Yettɛassa tawwurt n lconsulat, ixeddem à la DRS, udeḥduḥ afuḥan. Ha-t-an udeḥduḥ anda i ixeddem. Adeḥduḥ, ah! Wwin-k-id ar tilivizyu, axi d keččini. Ha-t-ah. Walit-tt-id ay atmaten, ur d-qqaret ara mačči d netta. Ha-t-an uqamum-is, ha-tt-an tqamumt-is, ccɣel Buccay, ha-tt-an tqamumt-is, bac akken ur s-teqqarem ara Ḥmed Aberkan yettawi-d n'importe quoi. Ha-t-an udeḥduḥ, di Lalman i ixeddem, ha-t-an udeḥduḥ, ha-t-an udeḥduḥ, adeḥduḥ, adeḥduḥ. Ad ken-issenger Rebbi. Ma d kunwi ara ixedmen l'opération zéro kabyle, neɣ kunwi ara yessimsen i Lmak. Lmak yeṣfa, Lmak zeddig. Kunwi-d-tas teqriḥt. Kunwi-d-tas teqriḥt am kunwi yeddan di yinaten-agi. Yerna d aqbayli ay atmaten, ah. Aṭeḥḥan-agi tettwalim akka, c'est un kabyle, ah. D aqbayli uṭeḥḥan-agi, ah. Mmi-s uḥerki, bien sûr, c'est normal. Neɣ d nekkni yellan i Fransa d iḥerkiyen. Nekkni nruḥ-d ad nečč aɣrum. Iḥerkiyen d wid i qqaren xawa xawa, wid ittabaɛen aɛraben i d iḥerkiyen. Ad twalin tamurt-nsen truḥ deg-sen, terɣa, tewwa, la violence, ulac zzhu, ulac ddunit, ulac tamɛict, ulac zzwaǧ, ulac dderya, ulac tameɣra, ulac, ḥaca ayen n diri, ha? D nekkni d iḥerkiyen. Nekni meqqar nxeddem, nettɛemmir-d iṣurdiyen, nettawi-ten ar dihin. I kunwi, i kunwi, la lxedma, la ddin n Ṛebbi. Anwi d iḥerkiyen, d kunwi yeddan yid-sen neɣ d nekni? Aha kan init-d. Aṭas i d-iqqaren aḥerki, nekk mačči d aḥerki, nekkini hada. Kan ddin lḥaǧa, le 17 octobre-nni, le 17 octobre-nni, wigi drapeau n Fransa. Ha, aṭas i ḍeggren ar la scène, d Iqbayliyen akk. Ad t-ssudneɣ, mwah. Ad t-ssudneɣ, ẓram acuɣer? Parce que mačči d Fransa, d le FLN, d Aɛraben, u d Leqbayel akk i qqaren ar winat, d Aɛraben, d Aɛraben i ten-izzenzen. Le FLN i ten-izzenzen. Le FLN qui a décidé de faire ça. Mačči d Fransa weḥd-s. Ruḥet ad tnadim l'histoire, terrem-d la réponse i dadda-twen Ḥmed, wama nekkini, bon, Iṛumyen n zik i yenɣan. Ya Ṛebbi d ǧahennama ad ten-yeččen. Ma d Iṛumyen-agi i ɣ-d-illin ifassen, asen aɛṭiken ṣṣaḥa. Aɛṭiken ṣṣaḥa, tellim-aɣ-d ifassen, aql-aɣ-id i tmurt-nwen, c'est normal, on est sous votre, i leɛnaya-nwen, i la République-nwen i nella, ad tt-nqader, ad nquder ma, déjà d aṭas, c'est quelque chose de formidable. Voilà, aytmaten. Voilà, c'est une réponse kan kra n werbaɛ, donc i Dḥedduḥ-nni, ad wen-qqareɣ, ha-t-an di Lalman i ixeddem Udeḥduḥ afuḥan, yiwen nnan-d d lmir, wayeḍ, ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Donc, nniɣ-d belli JSK ncallah ad texṣer. Bon, bien sûr, bɣiɣ ad texṣer, ih. Bɣiɣ ad texṣer parce que mačči nneɣ. Drapeau-nni d-xedmen akkenni Algérien exprès pour nous emmerder. Bac ad d-rren ttaṛ. Xedmen-asen akken exprès, fkan-asen drapeau algérien zeɛma pour nous emmerder. Mais mačči d JSK tinna. JSK, JSK, atta JSK, tagi, tagi. Wa yerna, wi tt-ilan l'équipe-nni, wi tt-ilan? Wi tt-ilan l'équipe-nni? Arǧu, ha? Wi tt-ilan? Les joueurs. Les joueurs-nni akk i ileɛben iḍelli, anwa ten-id-yewwin? Mačči d ṛṛxas-agi. Ha-ten-a d argaz-agi i d-yewwin akk les joueurs-nni. Ha? Yerna ils sont mal payés, axi. Yaxi d l'équipe au quartier. D les jeunes. Ha? Anda llan yemɣaren i d-tewwiḍ? Tewwiḍ-d yiwen umɣar, tettakeḍ-as 300 millions. Ay, ur yelɛib ara umɣar-nni. Ay arraw leḥram, xẓer-iten kan, xẓer kan. Xẓer, xẓer, الذئب والماعز، الذئب والمعزة، الذئب والقلوشة, hat, hat. Eh oui. Nekkini, je suis, bien sûr, la JSK, c'est un honneur ma terbeḥ. Surtout mi d l'équipe mellal i irebḥen, c'est très bien. Mais pas au nom n Goryal-agi. La, les voyous-nni i d-ttawin akk akkenni, fehmeḍ? Alors, daɣen takit yettuɣaḍ lḥal ay atmaten, ma twaliḍ, yeɛni, win yeznuzun la cocaïne, alors, 701, 700 kilos de cocaïne, 7 iqenṭaren n cocaïne, 4 سنوات الحبس, 250 قتيل براءة. Voilà. Atna deg iṭebṭuben-agi. Hada. Wagi, win yeznuzun la cocaïne akked mmi-s n Tebboune. Azger-agi, tessnem-t akk anwa. Atna, براءة akk i ffɣen. Wagi, wwin-t ar lḥebs pour rien, 6 ans pour rien. Voilà. Akka i ttawin akk Iqbayliyen, akka i ttawin akk warrac-nneɣ, ur neẓri acuɣer. Voilà, tanemmirt-nwen. Juste kan akka, rapide, un petit live. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bravo, kunwi. Daɣen takit, ma yella wacu yellan si ar ticki, ad ken-, ad wen-d-nexdem, on va vous informer. Voilà, tanemmirt-nwen.